Ma din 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 dun è stato rilasciato. Libertà! Di sebuah desa terpencil di lereng gunung, ada satu suara aneh yang sejak dulu menjadi pantangan. Suara itu terdengar seperti irama mainan anak-anak. Udin, din, dun, berulang-ulang dalam nada lirih namun menekan, seperti suara dari balik tembok tebal. Orang desa menyebutnya anomali Udindun, sebuah suara yang hanya terdengar saat tengah malam di area bekas bangunan sekolah yang terbakar puluhan tahun lalu. Konon, sekolah itu ditutup setelah kejadian misterius di mana seluruh murid di kelas 6 lenyap tanpa jejak saat sedang mengikuti kegiatan pramuka malam. Sejak kejadian itu, warga tak lagi melewati jalan dekat sekolah tua itu. Tapi suatu malam, seorang content creator bernama Rino yang terkenal suka memburu mitos lokal memutuskan untuk menantang diri. Ia merekam dirinya menjelajahi reruntuhan sekolah itu sambil menyalakan live stream. Pada awalnya tak ada yang aneh, tapi tepat